everything. Aku capek pegel. 5 menit aja udah. Keluar tolnya dah. Gerbang tol Manyaran. Kok Manyaran? Rindu di hati kemarin pusarokan nanden takuikan adik. Belum, masih 2 menit lagi. Bang Jateng. Setelah 600 meter, belok kiri ke Jalan Siliwangi, Rambu Pekalongan. Belok kiri ke Jalan Siliwangi, Rambu Pekalongan. Oke, habis.